Azul fell-awen, kunwi kunemti, igad aɣ-d-iṭṭafaren di tewriqt-nneɣ di Facebook, Club Sportif Iɣil. Ass-agi di tedwilt-nneɣ, ad neɛreḍ ad d-nawi sin yergazen n lḥerma, icudd-d yisem-nsen ɣer waddal, ɣer ddabex uḍar, d sin isleɣmayen n terbaɛt n taddart i d-yewwin taqbuct tamenzut deg useggas n 79. Wigi mebla ccek tɛeqlem-ten-id akk, d Dda Racid Iwsilaḍen akked Si Lḥamid At Wecrif, imi ara nini tanemmirt imi d-rran i leɛraḍ-nneɣ, tanemmirt-nwen d tameqqrant. A Dda Racid, awal ar ɣur-k tazwara. Tanemmirt-ik i kečči d'abord, u tanemmirt i terbaɛt akk i d-iswejden tisgelt-agi, ihi ad nefk tamusni-nneɣ d wayen i neẓra, ncallah ad yili ɛla ḥusn ḍḍen akken i qqaren s taɛrabt, ad tfehmen akk lɣaci d ayagi. Akka, tanemmirt-ik, Si Lḥamid, ula d keččini, tanemmirt imi d-terriḍ ɣef leɛraḍ-nneɣ. Tamezwarut, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi ɣ-d-tɛerḍem, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-tfekkrem ɣef, yeɛni ɣef l'équipe 79, ncallah ad d-nemmekti acu, ça fait longtemps, 46 ans-agi, ad d-nemmekti acu nesɛedda i teswiɛt-nni, u ad d-nefk awal-nneɣ ayen imi nezmer. Akka, tanemmirt-nwen. Akken neẓra, uqbel ahat ma nebdu ameslay, 46 iseggasen aya tura i iɛeddan ɣef le tournoi-agi, ama d Dda Racid, ama d Si Lḥamid, llan lulen di taddart n Yiɣil n Sipa, di ṭṭrad-nni n 54, ɛacen-d ayen i d-ɛacen, qedcen di taddart ayen qedcen, syenna mkul yiwen anda i s-d-ggran wussan. Ass n wass-a, tisutiwin i d-itteddun, ama ara walint leqdic-agi, ama ara walint la vidéo-agi, mebla ccek ad steqsayen, d anwa i d Dda Racid, d anwa i d Si Lḥamid, ahat ma d agella tzemrem ad txedmem une petite présentation, ad d-zwireɣ deg-k a Dda Racid, i yigad i k-id-yettwalin, ladɣa tisutiwin-agi d-yettsenkaren akka. Tanemmirt-ik i tikkelt nniḍen. Ba, donc, Racid Iwslaḍen, akken d-tezwar tenniḍ-t-id, d aqcic yuɣal d argaz i taddart n Yiɣil. Nexdem ayen imi nezmer, nɛac-d temẓi-nneɣ d temɣer-nneɣ dagi, armi asmi yekteb Rebbi neffeɣ ar lɣerba. Tura aql-aɣ, ncallah, nettuɣal-d acku ma teḥwaǧem. Meɛna nekk bɣiɣ ad d-iniɣ, amḍiq-agi i nella akka tura, lakul-agi, ismektay-aɣ-id aṭas n leḥwayeǧ. Ismektay-aɣ-id asmi i nkumasi leqraya n lakul. 63 i nkumasi dagi, neɣra akked Ccix Ɛmer, ad t-idker Rebbi s lxir, l'étage-in akk da, dagi, d Monsieur Hamiti, i s nkumasi le français daɣen, en même temps. Donc, déjà, le site nous rappelle beaucoup de choses. Nebɣa ad ẓren igad d-ikkren amek i neɣra dagi, d wamek i newweḍ akkagi. Tagi d yiwet. Tis snat, nɛac lgirra, awal tenniḍ-t-id. Am nekni akk am igerdan, am tezyiwin-nneɣ, nwala, nelɛeb, nqeṣṣer, asmi d asmi i tefra lgirra, nekcem-d ar lakul akka d-nniɣ, nkumasi, ata le parcours-nneɣ ikemmel akka, armi d anda nessaweḍ akka tura. Tanemmirt-ik, u mazal d nwal, ad nefk akka une étape nniḍen, ad nuɣal ɣer Si Lḥamid, ula d keččini, ma tzemreḍ ad txedmeḍ akka une petite présentation, d anwa i d Si Lḥamid At Wecrif? Bon, Si Lḥamid At Wecrif, nekk d mmi-s n Ccix Ɛmer. Allah ibarek. Barek fik. Ad s-nessawaḍ sslam. Merḥba. Nessawaḍ Rebbi di leɛmer-is akka. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. U nekker-d dagi, dagi i d-nlul, dagi neɣra, akka k-yenna Racid, nekcem-d après lgirra et tout s'ensuite, d baba ɣ-isɣarayen, ɣra dagi. Umbeɛd syenna nruḥ, llan widak i nruḥ, par exemple, ar Buzgan, i nqeddem, inat, CM, c'est-à-dire, amek s-qqaren, bac ad tɛeddiḍ certificat d'études neɣ sixième. Bon, ceggɛen-aɣ ɣer Buzgan, bon, nekk sɛeddaɣ sixième, umbeɛd sixième ruḥ ɣer Ɛeẓẓugen, CEG d'Azazga, lycée Chihani Bachir, umbeɛd syenna c'est l'armée. La carrière qui commence. Après, c'était la carrière qui a commencé, et voilà. Après, nekkni neqqim toujours dagi taddart, mais nxeddem-d, nefka-d ayen imi nezmer, yeɛni ayen nessen i kulci, le club-agi-nni, ticka ḥwaǧen, nettarra-d tiɣri. Akka, tanemmirt-nwen d tameqqrant. Ahat, ma nuɣal ciṭuḥ ɣer deffir, ad nruḥ, ad nuɣal ɣer deffir, wa tent-id-neḥku akk, ad nuɣal ɣer temẓi. Acku kunwi d yiwet la génération i ilulen di lgirra, tɛacem temẓi-nwen temxalaf ɣef igerdan akked n ddunit s umata. Sina, asmi tekfa lgira, tellam d ilmeẓyen, anda d lweqt i wakken ad turarem, i wakken mkul yiwen ahat llan igad yesɛan les talents, i wakken ad ten-développim. Amek i yellan igerdan neɣ ilmeẓyen n taddart n Yiɣil n Tzippa, ladɣa mbeɛd ṭṭrad, axaṭer aṭas i d-yettmeslayen, nesɛa des talents dagi ahat, lukan di zzman n wass-agi i llan, nezmer ahat ad ten-nwali c'est des champions, lameɛna ahat d taswiɛt i sen-tt-yekksen, ahat ma tzemrem ad ɣ-d-teḥkum akka ciṭuḥ ɣef l'époque-nwen kunwi, ladɣa après lgirra, amek i d-kkren yilmeẓyen n taddart n Yiɣil n Tzippa? Donc, akka i d-nniɣ, tanemmirt i tikkelt nniḍen. Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ imi d-nkumaṣi lehdur ɣef lakul-agi. Bɣiɣ ad d-iniɣ, zwareɣ-d ismawen-nsen, mi asen-ssiweḍ sslam d ameqqran akked ccekker ameqqran akk i Ccix Ɛmer, netta i d amezwaru i yefkan akk la base n leqraya i warrac s lluɣa taɛrabt. Monsieur Ḥamiti, netta i tt-ifkan s trumit, ad sen-nessiweḍ sslam d ameqqran, anda d lḥeyyin, nefreḥ mliḥ, ad ten-yaweḍ sslam-nneɣ, tagi d yiwet. U nekkni umbeɛd, asmi d-nekcem ar lakul, nexdem lmeǧhud-nneɣ, nkemmel nruḥ ar Buzgan pour la suite, dagi nexdem 3 ans ou 4 ans, nruḥ d asawen ar Buzgan pour passer, ki d-yenna Si Lḥamid, l'examen de sixième certificat d'études. Sina, on a réussi, nkemmel, nekk ruḥeɣ à l'école normale d'instituteurs i Tizi Ouzou. Mbeɛd, enseignant et le développement après dans le domaine de l'éducation, j'ai fait toutes les étapes, armi leḥqeɣ chef de bureau au niveau de l'académie de Tizi Ouzou, j'ai pris ma retraite dinna, sinon, ɛeddaɣ directeur d'école, conseiller pédagogique, inspecteur faisant fonction, donc voilà. J'ai terminé mon parcours, j'ai pris ma retraite, ruḥeɣ ɛawdeɣ ddunit nniḍen. Oui, akka, tagi d ddunit. Akka, ahat ad d-uɣaleɣ ar ɣur-k, a Si Lḥamid, zik-nni aṭas i d-yettmeslayen, nufa-d heddren-d ɣef inurar, anda ama d Ḥariq Lmesɛud, ttmeslayen-d ɣef Imɛicen, mmeslayen-d ɣef Tuzwaɣt anda i yella kan lycée tura. Amek i tetturarem di lweqt-nni, mbeɛd lgira, amek i d-tekkrem kunwi en tant que c'est des footballeurs, aṭas i d-yettmeslayen fell-ak d akken tɛeddaḍ d amyurar meqqren dagi di la génération-inek, amek i tetturarem di lweqt-nni? Tura di lweqt-nni, nekkni nekker-d, bon, netturar, nleɛɛeb, qqaren tabalut, tikwal lkaɣeḍ, ad tt-nexdem, ad tt-ncudd i kullec, et tout ça ensuite. Qlil abalu, ulac abalu, mais on essaye. Bon, la première fois, c'était deg Imɛicen. Nettruḥ ar dinna, ad yili yiwen yesɛa abalu, neɛyu ad d-nawi abalu, akkagini, akken yebɣu yili, ad nleɛɛeb, nleɛɛeb ḥafi. Ulac isebbaḍen, tikwal ttaken-aɣ-d isebbaḍen, win yesɛan ad d-ifk asebbaḍ i wayeḍ, nettelɛab dinna. Acḥal iberdan illa, tidekker Rebbi, fell-as yeɛfu Rebbi lḥaṣun, yeɛni, Rebbi n ṛṛeḥma, Racid At Waɛrab, c'est un bonhomme qui, c'est-à-dire, yeɛni, iḥemmlen abalu, d'ailleurs, ticki yeqqers, netta i t-ittxiḍen. Nettarra-t-id deg wunfli, nettarra-t, tfehmeḍ? Yeɛni, umbeɛd sina deg Imɛicen, la, l'équipe qwan imir akk la génération akk din i nella, din i nettelɛab. Nuɣal kul yiwen amek, après nuɣal-d ar Uḥriq Lmesɛud. Ka, yekker-d après dinna, netturar dinna, kɛeddun ma, c'est pas facile, xaṭer ixuṣṣ mliḥ winat, c'est-à-dire ixuṣṣ le matériel, abalu tikwal ulac, tikwal d tabalut tamecṭuḥt i s-nettelɛab. Et on essaie d'améliorer, bah, neffeɣ-d akkagini, bah, yeɛni nekkini lliɣ deg Iɛeẓẓugen, j'ai appris des choses dinna, parce que yella le prof de sport, on avait des bons profs de sport, nleɛɛeb i le stade-nni tura i ssuq. Tura d ssuq, tura deg tella, d imir din i llan stade, nettelɛab dinna s les internes, i kullec, j'étais interne dinna. Donc, même ur d-nettali ara dagi, dimanche din i t-nesɛedday. Mi ara d-neffeɣ, ad nefḍer, arma neqqel tameddit ɣef 7 tameddit, i le stade nettelɛab d abalu akked warrac-nni, et ça a pris, hata amek i d-nekker. On a donné ce que nezmer. Akka i yella lḥal. Akka i yella. Akka i yella lḥal. Mi ara, nɛam, Dda Racid. Bɣiɣ kan ad kemmleɣ deg wawal n Si Lḥamid, mi d-newweḍ ɣer les jeux, nekk d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ, les générations akk cfant-d. Nekkni, à l'époque, il fallait créer son jouet. Nekkni i d-yettfabrikin les jouets-nneɣ. On les achète pas. Exactement. On les fabrique, on organise nos jeux. Akk kullec, tamegɛelt, ad nexdem tamegɛelt, ad nexdem taqeffet, ad nexdem l'avion, ad nexdem les jeux, kullec, téléphone, kullec nekkni akk i t-ixedmen bac ad nelɛeb. Exactement. Donc, la mémoire-nneɣ, il a travaillé pour la fabrication de nos jouets. Oui, oui. Tura d lbiɛ i d-ttaɣen. Il fut un temps d lbiɛ, mais tura c'est kullec sur internet, kullec, c'est les jeux, c'est dans un cas. Exactement. Voilà. Oui, oui, c'est kullec. Si j'ai dit ça pour voir l'évolution des jeux et des jouets, amek i llant di lweqt-nni armi d-newweḍ ar wass n wass-agi. Armi d-newweḍ ar lweqt n wass-agi. Des fois, ad yili yiwen yesɛa ballon, ad neɛyu nettḥellil-it bac ad aɣ-d-yefk ballon s ara nelɛeb. Exactement. Ad t-nḥellel, ad s-nefk, yeɛni, d lqella, d lqella i ixedmen akkenni, mais on essaie toujours de créer l'ambiance daxel. Exactement. Ah, voilà. Après, il y a eu des trucs, asmi nleɛb dagi deg Mɛacel, nleɛb nekkni d At Teẓrut, d les villages-agi et tout s'ensuit, ha-t-an, on essaie d'améliorer, neɣ akken d-llan, yeɛni akken ma llan, qwan akk les jeunes n taddart akk, la génération-nneɣ, participin irkelli. Akka. Bɣiɣ ad d-rnuɣ deg wawal akked Si Lḥamid, yeɛni notre formation sportive. Oui. Amek i nettwarebba ɣef le sport, nettwarebba i l'école. Nekk xedmeɣ l'école normale, netta ixdem le collège, le lycée et tout. Donc, nesɛa des professeurs de sport, nutni i ɣ-d-yefkan, oui, i fi neḥfeḍ les techniques du jeu, les techniques d'organisation. Donc, après, on a pris cette responsabilité du club, on a essayé d'appliquer ayen i nessen akkenni, à l'inverse, win ur neffiɣ ara, ur neɣri ara dans une grande école, ur yessawaḍ ara. Donc, nekkni, c'était ça, on a essayé de coordonner. Ahat le message i nezmer ad nesɛeddi i tsutiwin neɣ i les générations i d-itteddun, ddabex uḍar neɣ addal teṭṭafar-it leqraya. I wakken yiwen ad yerréussi ama la carrière-ines d anaddal neɣ di le sport, ilaq ad teḍfer leqraya akken i leḥḥunt. Tagi s taɛrabt qqaren-as العقل السليم في الجسم السليم, u s trumit l'esprit sain dans un corps sain. Mačči d nekkni d imezwura n ddunit, akked leǧnas, akkagi ttaken lqima i le sport, axaṭer tettekkes le stress, tettekkes iɣeblan, bac la personne-nni ad itelhi d ccɣel-is. La plupart ttréussien. Ça ne veut pas dire ma yeḍfer yiwen le sport, ad yeǧǧ leqraya. Exactement. Akken i leḥḥunt. Akken i leḥḥunt. Donc, c'était mon message, l'esprit sain dans un corps sain. Donc, l'organisation d'un club, ilaq ad s-txedmeḍ l'éducation physique et l'éducation morale, pareil. Ama ɣef ttrebga-nsen, ama ɣef leqraya-nsen, ça les encourage, alḥemdullah, réussin. Akka. Ahat, a Si Lḥamid, ma nezmer ad d-nini, wagi d le secret de la réussite-nwen. Ma wa, Allah ibarek, turarem, teɣram, tuɣalem d les encadreurs, c'est tagi d la réussite? C'est, effectivement, yeɛni, deg wannect-agi, syagi i d-tekka la réussite, c'était le sérieux, parce que neffeɣ, yeɛni, ma teffɣeḍ akka gar berra, qqaren-ak ffeɣ ɣer berra, ad timɣureḍ. Ouais. Donc, ma neffeɣ, yeɛni, nxuleḍ, netɛellem-d, xas ayen i ɣ-stɛelmen akkenni, nekkni, on a essayé de l'appliquer dagini ar warrac-nneɣ asmi neṭṭef l'équipe-agini, nexdem tamussni-nneɣ, yeɛni, on n'a pas cherché, nettḥewwis, nettwali amek i xeddmen, amek i nella, c'est-à-dire, lycée, neɣ akkenni, nettelɛab aballon, amek les règles de jeu, amek i xeddmen, et tout s'ensuit, on a essayé de les appliquer, voilà, à l'époque-nni, mais c'est leqraya avec le sport. Oui. Hata. Akka. Tanemmirt-ik. Ahat tura, ma d agella, ad nelḥu ciṭuḥ ɣer zdat, ad nessaweḍ à la génération 79. Akken d-nenna di tazwara, d kenwi i d sin isleɣmayen i yellan ɣef uqerruy n terbaɛt-agi, i d-yewwin taqbuct zdat n terbaɛt i Bu Yisfen. Ahat asteqsi-inu, amek i d-tufam iman-nwen sufella d aqerruy n terbaɛt-agi-nni? Ahat awal ɣur-k a Dda Racid. Ben, mi d-tefkiḍ asteqsi-agi, ad k-t-id-fkeɣ en toute honnêteté. Nekki, la première personne i d-contacté pour me proposer cette mission, Sidi Ameqqran icerf-iwen, ad t-irḥem Rebbi. D'ailleurs, même arraw-is, nniɣ-asen plusieurs fois. Nniɣ-as, d netta i yi-d-contacté pour me convaincre à intervenir pour sauver l'équipe. Donc, xaṭer tella tleɛɛeb, c'est ad d-nini tleɛɛeb, après walan, donc il y avait un besoin de sang nouveau. Ssawlen-iyi-d, contacté Si Lḥamid, on avait accepté la mission, nexdem-itt s wul yeṣfan d nniya. Les joueurs, mačči kan ad d-inin, les joueurs akk ya ad cehden belli on était très correct, très honnête. Notre mission, c'est la réussite. Les obstacles nniḍen akk, ils sont surmontables. Sur le plan discipline, la condition physique, nxeddem-asen beaucoup de travail de condition physique, beaucoup de travail technique. C'est-à-dire, c'est vraiment du professionnalisme i sen-nexdem, et c'est pour ça, nutni, c'est une découverte pour eux par rapport akken i nnumen leɛben, ttwalin akk amek i leɛben zik. Imir tella d'une nouvelle méthode d'organisation, de sensibilisation, de respect. Way gar-asen, on n'a jamais accepté, on a dit, ur yettlaɛa ara wayeḍ, akka Si Lḥamid. On a toujours intervenu pour faire une famille. Et nekkni, on gère ça. Avec le grand respect, nous sommes très reconnaissants pour l'équipe, akken ma llan, ass-agi ad sen-hduɣ sslam d ameqqran, et toute ma reconnaissance, toute ma reconnaissance pour tous les joueurs remplaçants akken ma llan. Axaṭer nutni i réussin, mačči d nekkni. Nekkni, on les oriente, mais sur le terrain, la coupe se gagne sur le terrain. Exactement. Donc, on les remercie infiniment. D nutni les acteurs. D nutni ay d ṣṣeḥ akken ma llan, chacun fait ce qu'il pouvait faire, ce qu'il savait faire. Nekkni, on les a bien encadrés, on les a motivés, on n'a jamais blâmé quelqu'un, akka Si Lḥamid. C'est ça notre secret. Il y a un travail psychologique et sportif en même temps. Et on les a guidés vers le sacre, alhamdoulilah, réussi. Et nutni, teqqim-asen daɣen à vie. Exactement. Akken ma llan, c'est un événement. Tura, zik d nutni, tura balak d arraw-nsen, neɣ balak llan kra d arraw n warraw-nsen, exactement, qui ont pris le relais. Mi ara ttwaliɣ akka akk les trophées-agi yellan dagi, armi d ass-agi d-kecmeɣ walaɣ, ferḥeɣ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Akken i d-nniɣ zgelli, nekkni necɛel le flambeau, yecɛel, nefka-t pour une génération, tettak-it armi d-newweḍ ar dagi. Ncallah ur txett ara. Yeɛni, ma neẓẓa ixulaf, ad aɣen ar ass-agi, ncallah, u mazal ad kemmlen. Ncallah. Lferḥ-nneɣ d ameqqran, ad sen-nettarra tajmilt akken ma llan. Akk igad les générations, ama d les joueurs, ama d les encadreurs. Après les encadreurs, exactement, d'une discipline à une autre, d'une activité à une autre. Tanemmirt-ik. Ad neqqim daymen di le tournoi-agi, a Si Lḥamid. Akken neẓra, yella-d di ssuq di Buzgan i tetturaren, yella di championnat akked la coupe, anda i neẓra le championnat newwi-tt d tarbaɛt Ibekkaṛen, la coupe newwi-tt d nekkni. Ma tzemreḍ ahat ad aɣ-d-teḥkuḍ akka ciṭuḥ, amek i d-yettili l'organisation dinna di ssuq, amek i d-nessaweḍ umbeɛd la finale akken neẓra truḥ ar Iɛeẓẓugen i tt-nurar. Wallah, ak-d-iniɣ tura nekkini, Léonat, nekkini ffɣeɣ-d deg l'armée en 79, le 15 janvier 79. Donc, le début, ar winnat, ur zmireɣ ad ak-d-iniɣ comment ça a été commencé, tout s'ensuit. Mbeɛd asmi d-neffeɣ, il avait waqila, winnat, Yunes Nna Chérifi, qui était, xedment comme président, illa Nafaɛ comme un peu dirigeant, niqal ad yekki waqila mbeɛd, il y a l'âge qui, c'était un tournoi au niveau de la maison de jeunes qui a organisé ça. Tfehmeḍ? C'est, nekkini kecmeɣ-d à partir du mois d'avril i d-nekcem, yeɛni, avant, xas nettruḥ nẓer-d akkagi, ur nettekki ara daxel l'organisation. C'est après que i nekcem, neṭṭef lqaynat-agi-nni, et je rends hommage, yeɛni, akk i les jeunes n taddart-nneɣ. I d-nniɣ hommage, xaṭer mi ara nexdem les entraînements dihin deg Uḥriq n Mesɛud, yiwen ur d-yettkeččem ara daxel stade, ḥaca les joueurs. Mi nessufeɣ-in, ad nini, on commençait, aucun garçon, agrud ur d-ikeččem ara daxel. Yeɛni, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, même mbeɛd, c'est-à-dire, ttqadaren lkulli. Sinna, on commençait nxeddem ciṭuḥ, voilà. Akka, deg uxeddim-nwen, aṭas n wawal ar ass-a n wussan, mazal ḥekkun-t-id, mazal heddren-d fell-as, ama ar Dda Racid, akken d-qqaren, le côté discipline et tout, d amdan i yellan droit, Si Lḥamid, beaucoup plus technique et tout. Ahat, amek i yettili uxeddim gar-awen? Amek i yettili uxeddim gar-awen? Ben, justement, awal tenniḍ-t-id, nekkni, le plus important, c'est que nettemsefham. On a fait un duo, on s'entend d'abord nekkni, bac après ad nefk l'information-nneɣ, neɣ l'idée-nneɣ pour les joueurs, pour l'application. Donc, nekki, on se concerte, on coordonne nos violons, akken i qqaren, bac ad teffeɣ la musique telha. Donc, on a fait un très bon travail, Dieu merci, atan on a réussi, war ass-agi yeqqim wawal, d ayen yelhan. Après, tura, kik d-nniɣ, mois d'avril, walna-ak-t-id Ssid Ameqqran Acerfi, t-iṛḥem Ṛebbi, ssiweḍ ṛṛeḥma ass-agi. Qui m'a donné l'idée, après on s'est contacté, on a pris le relais, on a essayé de s'organiser avec une, on a réuni toute l'équipe, nefka-yasen akk les conditions-nneɣ, ha-t-aya amek i ilaq, ma tebɣam ad nréussi, voilà comment on doit faire, akka Si Lḥamid. C'est-à-dire, on a forcé personne. On a instauré une discipline démocratique. Qeblen akk amek nessaweḍ, ma, par exemple, pour les retards, ma yawḍen retard, txellṣeḍ lqanun, une pénalité. Voilà, parce que c'était la seule façon, ben, tout le monde l'a accepté, on a appliqué. Après, ce qu'on récoltait comme, c'est pas pour nous, c'est pour le bien du club. Mais c'était juste pour marquer l'importance de la présence. Mačči d iṣurdiyen i neḥwaǧ, d kečč. Yuɣal ttruḥen-d akk 6 heures du matin, tout le monde dihin, en tenue et tout, on fait notre travail, préparation physique. Ad ruḥen ad ɣren, kunna nruḥ ɣer lxedma, j'étais enseignant à l'époque. Après, une fois par, à 5 heures du matin, à 5 heures et demie du matin, une fois par semaine, nxeddem deg uzaɣar, deg wasif. Une fois par semaine, ad ten-nawi un jour uxeddem, c'était mercredi, je sais pas quel jour, akken ur qqaren ara akka toute la journée. Ben, ṣṣbeḥ ad nruḥ tout le monde en tenue de sport avec des sacs à dos, lmakla, on passe une journée entière dihin. Travail loin de tout, ad nexdem le travail technique, le travail physique. Akka. Ma ad fehmeɣ ciṭuḥ deg wawal-nwen, ilmeẓyen-agi i yuraren i 79, d ilmeẓyen i yellan di lakul ɣɣaren, kunwi d ixeddamen, xas akkenni ad txedmem les entraînements ɣef 5 n ṣṣbeḥ, amek i tettjiriyem lweqt-nni i wakken nutni ad xedmen, ad kkren, ad xedmen l'entraînement, ad d-uɣalen ar uxxam ad dducen, ad ruḥen ad ɣren, kunwi diɣen tatik d ixeddamen, am kečči a Si Lḥamid txeddmeḍ deg Iɛeẓẓugen, Dda Racid di Teẓrut, amek i tettjiriyem annect-agi i wakken ad tessiwḍem? Wallah, yettak-d Rebbi ttawil, akken i qqaren akken, bon, ṣṣbeḥ nxeddem-as, d'ailleurs, ma ulac, nemsefham a Racid, ad iliɣ nekki neɣ ad yili netta et tout s'ensuit. Donc, on fait le, tizi tma, on fait la boucle, tiɛinṣert, arma d agni tefrit, ad nali d asawen, tɛawen tefza, ad neffeɣ ar tizi tma, on fait les mouvements dinna. Donc, on fait ça. Nekkini après, je prends, des fois, ttaṭṭafeɣ aṭaksi. Yeɛni aṭaksi ulac imir-nni. Illa, llan sin, illa Si Ɛumar At Muḥend, fell-as yeɛfu Rebbi. Illa winna i s-qqaren Ɛmar Iḥiṭusen, illa yiwen n Ibu Yisfen, Dda Waɛli, fell-asen yeɛfu Rebbi lkulli. Donc, on essaye. Ma iɛedda-d wabɛaḍ yewwi-yi, nekk ad ruḥeɣ ɣer lxedma-inu. Yernu diɣ tameddit ilaq ad ffɣeɣ. Tteffɣeɣ-d ciṭuḥ parce que xeddmeɣ un peu les heures imir-nni, la reprise de travail, surtout ɣef saɛtin. Donc, nekki xeddmeɣ entre, ad fḍreɣ kan ad uɣaleɣ ɣer lxedma bac ad ffɣeɣ uqbel. Zik, ur ad ffɣeɣ ɣef 6 n tmeddit, tteffɣeɣ-d ɣef 5 i kulci, ad ruḥeɣ. Ad nruḥ, ma nufa-d aṭaksi, ad nruḥ pour faire un peu, c'est-à-dire, un ballon techniquement, oui, di l'stade. Samḥ-iyi, donc, le secret de la réussite, c'est la conviction. Qqaren-ak Iṛumyen, à cœur vaillant, rien n'est impossible. Il y a personne qui nous a obligé ça. Ulac win i ɣ-iḥettmen. Même nekkni ur t-nḥettem ara i les joueurs. Nekkni nwala d ayen i yezmer ad yenfeɛ parce qu'on avait du retard à récupérer et à gagner par rapport à la saison. Qrib ad tfak, le mois d'avril, le mois de juin tfuk. Donc, il fallait pas perdre les matchs. Les matchs akk i d-yeqqimen, ilaq ad ten-nerbeḥ pour arriver au top niveau, akken i qqaren. Donc, c'est par conviction, il fallait d'abord analyser, faire un plan de travail et l'appliquer. Mais avec la collaboration de tous les joueurs. On n'a jamais imposé quelque chose, tout le monde, on leur propose, ils adhèrent. Dɣa ça fait un groupe homogène, lḥemdullah, atan yewfeq-aɣ Rebbi lxir. Akka. Nekk ɛad, acu zemreɣ ad d-iniɣ kan, ɛṭikum ṣṣeḥḥa par rapport à les sacrifices-agi txeddmem, ahat ass-agi, mi ara d-yili yiwen, ad d-yini yiwen, ur stufaɣ ara i wakken ad qedceɣ, ahat d lebɣi kan ur yebɣi ara. Lazem ad tkemmleḍ deg wannect-agi, xaṭer ma twalaḍ les sacrifices i txemmem kunwi, ad txemmem l'entraînement ɣef 5 n ṣṣbeḥ, syenna ad truḥeḍ ama d win iɛeẓẓugen i wakken ad txedmeḍ, ulac transport, tameddit ad d-tkecmeḍ ɣer lestad i wakken ad txedmem les entraînements techniques deg Uḥriq n Mesɛud. Ur ẓriɣ ara amek ara d-tiniḍ, yiwen ur yestufa ara seg wass-agi, ur k-ad-d-iniɣ ur qeddceɣ ara, ḥaya win ur yebɣin ara. Atan zwareɣ-ak-id deg-s, neɣ c'est la conviction. Quand on y croit à faire quelque chose, ulac d acu i izemren ad yeḥbes. Ma d agella, ma d agella ur tesɛiḍ ara la conviction, akken i s-qqaren, yeṭṭef-as unajel tacḍaḍt, yufa-d ssebba. Mi d-tufiḍ ugur, ad tuɣaleḍ ar deffir. Netta ma tufiḍ-d ugur, ad tɛeddiḍ, ad tqeddmeḍ pour réussir. C'est ça le secret. Dans la vie, quoi. Mačči ḥaca le sport, ḥaǧa. Toute la vie, c'est plein d'embûches, mais il faut les surpasser, surpasser les obstacles, ma tleḥqeḍ ar lebɣi-k, inchallah. Exactement. Et c'est ce qu'on souhaite pour tout le monde. Donc, la conviction, ma yumen yiwen s wayen ixeddem, ad yessiweḍ Rebbi lebɣi-s. D'accord. Tura ahat teṭṭfem tarbaɛt, telḥam-d match par match, tessawḍem, txedmem-d un parcours, armi d-newweḍ ɣer temlilit n taggara. Timlilit n taggara d tamezwarut deg umezruy n taddart n Yiɣil n Tzipa. Txuyef tiyiḍ timliliyin nniḍen, acku turarem le tournoi kamel di Buzgan, di ssuq, syin tuɣalem ad turarem deg Iɛeẓẓugen, annar meqqar, ilmeẓyen-nneɣ d tikkelt tamezwarut ara uraren deg inurar yecban wagi. Amek i d-yili ttiɛad, amek i d-tella la préparation i le tournoi-agi? Ad zwireɣ deg-s, Si Lḥamid. La préparation, winat-agi, le match-agi, winat, la finale, nniɣ-asen belli c'est un stade, on va jouer 11-11, mačči am dagi-nni nettelɛab 7-7, neɣ mačči di ssuq. Nessexdem-iten, nesprépare-iten-id un peu moralement, psychologiquement, un peu de technique. Donc, nesselɛab-iten, xas akken-nni winat, nenna-yasen acu yellan. D'ailleurs, à la veille, on a fait winat i l'école primaire, i ukessar-inna, i d-newwi, dans le tableau, on a expliqué, yefka-yi-d gma tasarut, netta i yellan din imir, wwiɣ-tt-id dans la cour, nexdem-asen-id des schémas, qu'est-ce qu'il faut faire et tout s'ensuit. Yeɛni, amek ara nqabel, amek les joueurs placin iman-nsen, les arrières yettɛawanen akka et tout s'ensuit. Hata amek i d-tella, yeɛni, l'idée, en même temps, on a appliqué quelques consignes i winat, amek s-qqaren, i le stade. S ballon et kulci. Et voilà. La réussite est là. La réussite. Akka, a Dda Racid. D awal lɛali, donc, ad semḥeḍ ad d-rnuɣ nekk yiwet deg wawal. L'organisation d'abord de cette finale deg winat, deg Iɛeẓẓugen, amek i d-tusa. Parce que neẓra une finale ad tesɛu lɣaci. Exactement. Ma tleɛbeḍ di ssuq, ad k-d-keččmen akk lɣaci, c'est pas possible. Donc, on avait suggéré à ce que nelɛeb deg Iɛeẓẓugen, c'est un stade réglementaire. Nekkni neẓra, on aura affaire quand même à une équipe qu'il faut bien positionner et tout, mais aussi sécuriser. Ulac win ara ikecmen neɣ yettɛeggiḍen, xdem akka, xdem akka. Tagi d yiwet. Tella yiwet lḥaǧa diɣen ad tt-id-rnuɣ, pour les tenues. Asmi nleɛb dagi di ssuq, nleɛb une tenue civile, wa s userwal, wa s le short, wa simple kan, tu vois. Mais dinna, il fallait les tenues. Juste avant, on a eu l'idée, il fallait ad naɣ la tenue. Amek nekkni en tant que club ur nesɛi ara. Ncontacti imɣaren n taddart. Nniɣ-as, voilà, atan l'événement, neḥka-yasen akk amek, mais ilaq bac ad tesɛu lqedr l'équipe-agi n taddart, ilaq-aɣ une tenue. Y a pas de problème, ferḥen akk, déjà mi newweḍ en finale, twalaḍ tura kečč dagi les événements ma ttilin, ferḥen akk, nnan-d y a pas de problème. Amek ihi? Nṣubb Alger, la Dda Remḍan, ad t-yerḥem Rebbi. Netta Belcourt, école. Ad nruḥ, une équipe akkenni, nekk, Si Lḥamid, Si Lkamel, netta i ɣ-yewwin s la 504-nni, ila Dda Remḍan, ur ẓrin wayeḍ nniḍen. On a choisi une équipe. D'ailleurs, puisque Belcourt yettednuɣ, newwi-tt-id rouge et blanc. Rouge et blanc, ouais. Le CRB. Avec le Vini akk ya waqila, xaṭer Dda Remḍan iḥemmel akk. Voilà. Pour vous dire. Donc, nekkni après, l'effet de la surprise-nni, déjà, au niveau du stade, les joueurs adverses, xaṭer ur ẓran ara amek ad nekcem. Nutni ruḥen, ẓran, nekkni neẓra ad d-awin la tenue, mais nutni ur ẓran ara. Exactement. Nruḥ-d, nuɣal-d la tenue rapidement, deg uxxam ɣur-i twalaḍ isem nexdem les numéros, le fer à repasser, nesṭaɛ akk les numéros, tout neuf. Wagi déjà, c'est une réussite. Exactement. Tu vois ? Exactement. Teswiɛt. Lḥemdullah, diɣen ad d-iniɣ, ad ssiwḍeɣ akk ṛṛeḥma i yimɣaren, lweqt-nni tura, ulac-iten akk dagi, Si Ḥmed Uɛisi, Si Crif Ucerf, akken ma llan akk nerra ɣur-sen feu vert, ayen i wen-yehwan aql-aɣ da. Ferḥen. Akken nefreḥ nekkni, ferḥen nutni. Donc, nuɣ-itt-id, nprépare-itt, nekcem ar din am ifrax. Ah oui. Déjà, la tenue-nni terna-d nnefs. Terna lkuraj i l'équipe-nneɣ, ur d-qqareɣ ara tessenqes lkuraj i tidak nniḍen, mais c'est un petit peu surpris. Tagi d yiwet. En plus, kif d-nniɣ, l'emplacement des stades, on s'est bien préparé. Voilà. Après la coupe, après le sifflet final, bon, c'est la joie, ouais. Et tout, on a fait un cortège, taddart akk ṣubben, la, et la seule situation ur zmireɣ ad tt-ttun akk lɣaci di ddunit, d Dda Lḥaǧ Salem. D Dda Lḥaǧ Salem, ad t-idker Rebbi s lxir, iddan akked Si Meṣṭafa l'isɛaf. Ouais. Voilà, l'ambulance. L'ambulance et tout, mais c'est un événement incroyable. Après, après le résultat, d acu i bɣiɣ ad k-d-iniɣ, tura le sport, normalement, yettawi-d lxawa gar lɣaci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. C'est l'esprit sportif. Oui, exactement. Qu'est-ce qu'on appelle l'esprit sportif ? Il n'y a pas de rancune. La preuve, imi d-newweḍ, après, asmi nexdem tameɣra, truḥ-d l'équipe Bu Yisfen, akken ma llan, intégralement, en tenue. Ruḥen-d, ils ont participé avec nous, lferḥ, de la danse, de kullec. Ce n'est plus, l'esprit sportif, c'est ça. Exactement. Ah, mais pour en arriver là, il fallait être psychologue pour convaincre. C'est normal. Nous, nefka les garanties et tout ça, mais on a fait un très bon travail et Dieu merci, donc, un peu le parcours avec le stade, c'est à peu près ça. Akka. Donc, mbeɛd, taddart diɣen bac ilaq ad ncečč. Nnan-ak, y a pas de problème. Akka Si Lḥamid. Ad nruḥ diɣen, ceggɛen igad d-iqḍan, igad isewwen, nexdem tameɣra i taddart, dɣa d ayen, acu i k-d-nniɣ, d ass-nni d-iǧǧan, i d-yessawḍen ass-agi, mazal ar ass-agi ḥekkun-t-id, mazal teqqim-d deg wallaɣ n lɣaci. Voilà, et puis c'était spontané. Yettsemma akk lecɣal-agi i d-neḥka, taswiɛt tettawi-d tayeḍ. C'est pas quelque chose qu'on a préparé l'année, akka xeddmen les clubs, ad txedmeḍ un plan. Voilà. On gère les matchs par match, on gère les situations, situation par situation. Hata d acu i ɣ-yessawḍen akka, lḥemdullah. Ad d-rnuɣ awal, on n'avait pas tellement beaucoup de joueurs. Ouais. On n'avait pas, laɛben 11, on avait deux remplaçants, akken trois, pas plus. C'est-à-dire, yeɛni, l'équipe, elle est limitée. Ad yeqqim yiwen ayennat, mais lḥemdullah Rebbi, yeɛni, sɛan akk nnif, sɛan s wul i s leɛben, c'est-à-dire, i s nessaweḍ ar dagi-nni, voilà, ils étaient bien, ilaq ad rebḥen, ilaq ad d-awin, ilaq i kulci. Et ça a été un plaisir pour, c'est un honneur pour taddart At Yiɣil, mačči kan. Akka, ma fehmeɣ deg wawal-nwen, deg ugrud n At Yiɣil, ama d amɣar, ttekkan akk di l'événement-agi, mkul yiwen d taḥjurt-ines acu d-yebna. Win yuraren yurar, win iqedcen yeqdec fell-asen, wayeḍ iruḥen ad yessupporti, tilawin rjant dagi tqellqent, rjant i wakken ad d-awḍen. D annect-nni i d-yettbegginen dakken ddabex uḍar d yiwen waddal i yeɣɣaren i tdukli, i yeɣɣaren i tegmat, i yeɣɣaren kan ɣer wayen lɛali, mazal ar ass-agi, les valeurs n yimir qqiment-d ar ass-agi. D awal lɛali, dagi i d-nniɣ, c'est la conviction d tamezwarut, axaṭer u ad tqenɛeḍ lɣaci belli ayen i txeddmeḍ d ayen ilhan, d lferḥ ara d-yawi. Mi ara yili lɣaci ttprofitin i teswiɛt n lferḥ. Donc, kul wa, akken i s-iqqar Ayt Mangellat, ad t-iḍker Rebbi s lxir, zik wa ihedder-itt i wayeḍ, tura di lkaɣeḍ ad t-id-afen ineggura. Donc, l'événement-nni, atan ufan-t-id, ad t-id-afen widak nniḍen. Parce que nniɣ-ak, on n'a pas fait une école spécialisée pour réussir. C'était la volonté, la motivation et l'esprit d'analyse et de projection. D ayagi kan i ɣ-yessawḍen ar da. Et puis, on assume que la mobilisation. Nessen amek ad nmobilizi igad akk imezdaɣ n taddart akken ma llan, awal tenniḍ-t-id, kul yiwen, amɣar anda t-neḥwaǧ yella, les jeunes anda t-neḥwaǧ llan, imecṭaḥ anda t-neḥwaǧ llan, tilawin anda t-neḥwaǧ llant. Lḥemdullah, yefka-d Rebbi ttawil lxir, la réussite. Akka, la réussite teḍfer-iken-id, ass n wass-agi, 46 iseggasen, ilmeẓyen n taddart n Yiɣil, le club sportif Iɣil, ixemmem i wakken ad ken-id-yemmekti, ad awen-yerr tajmilt. D acu i d aḥulfu-nwen? Ad zwireɣ deg-k, a Dda Racid. Aḥulfu-inu d lferḥ d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran. S l'initiative en elle-même, c'est-à-dire, igad i ixemmen bac ad ɣ-d-mmektin, u ad ɣ-d-ɛerḍen ad d-nefk awal-nneɣ, ddunit ur teẓriḍ amek. Tagi d yiwet. Tis snat, lferḥ-nneɣ d ameqqran, imi d-kecmeɣ walaɣ akk les trophées-agi i d-yusan deg wass n ar da. Akken i d-nniɣ zgelli, c'est un flambeau. Nefka-t-id n imezwura, après, génération tettak-it i tayeḍ, u mazal ttkemmilen. Hatay acu ttḥulfuɣ. U nekki, mi ara d-nemmeslay akka ass-agi, tura aql-aɣ en 2025, mi d-nettmeslay akkagi, ttuɣaleɣ ɣer 79. Leɛqel-inu mačči dagi i yella, mačči d aseggas-agi i yella. Je me rajeunis akken i qqareɣ, ttuɣaleɣ jeune. Ah oui. Tu vois, l'esprit. Exactement. L'esprit jeune, voilà. Donc, ḥulfaɣ mliḥ, ad wen-ibarek Rebbi akk igad i yesɛan l'initiative d'abord, igad i tt-id-yorganizin, akked le club kamel, d taddart, nferḥ-asen akk ula d nekkni. Ẓriɣ ça va faire plaisir à tout le monde. Ok. Nekkni diɣen nefreḥ mliḥ, mliḥ. Donc, aql-aɣ di ddunit, kra n wayen yessefraḥen, ad nili yid-wen, ncallah. Ok. Wanda ɣ-teḥwaǧem, aql-aɣ da. Allah yesselmek, tanemmirt-nwen. Si Lḥamid. Ad k-d-iniɣ, c'était un honneur, yeɛni, s lferḥ ameqqran, yeɛni, i d-ṭṭfeɣ lexbar-agi-nni, ad rreɣ tajmilt i les organisateurs, ad sen-ibarek Rebbi, ur ttun ara, ttmektayen-aɣ-id, mmektan-aɣ-id, yeɛni, nekkni ad nefreḥ yis-sen, u ncallah ad yili un événement igerrzen, akken ar zdat ad tilin toujours des hommages-agi-nni i widak ilaqen, ama d agrud, ama d ameqqran, ama d ayen, kulci, ad wen-ibarek Rebbi lḥaṣun. Akka, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen ula d kenwi. Ahat, uqbel awal n taggara, ahat ma yella usteqsi ur t-id-fkiɣ ara, ma yella wacu i tebɣam ad d-ternum, atan usawaḍ ɣer-wen, ad bduɣ yid-k a Dda Racid. Normalement, ayen i twalam ilaq ad tennam-t-id, nekkni aql-aɣ on a répondu à vos questions, sinon rien de spécial, de particulier, kra n leḥwayeǧ i d-nenna xas ur d-testeqsaḍ ara, nebder-itent-id déjà deg wawal. Sinon, teqqim-d kan ad nessiweḍ sslam d ameqqran i taddart n Yiɣil akken ma llan, ama d llan di taddart, ama d llan di lɣerba, xaṭer ẓriɣ ad ten-yaweḍ akk lexbar, ad ẓren belli d arraw n taddart At Yiɣil akken ma llan, u neẓra sɛan akk lḥanna, tmurt, taddart-nsen, les jeunes-nsen, voilà, tagi, tanemmirt-nwen akken ma tellam. Akka, Si Lḥamid? Tamezwarut, nɛak-id ad nerr tajmilt, yeɛni, les jeunes akk deg lweqt-nni, fkan-aɣ leqder, yeɛni, qudren-aɣ, akken nebɣu nefqeɛ fell-asen, ttawin-aɣ, mais mačči, c'est-à-dire s zzɛaf nniḍen, nekkni bac kan ad ten-id-nṛebbi, bac kan ad fehmen amek, acu i ilaq ad xedmen i kulci. À la fin, lḥaṣun, yeɛni, ad wen-ibarek Rebbi, nɛak-id, ncallah, ad d-mmektin diɣ, ad d-smektin diɣ wiyaḍ. Ncallah. Voilà, akken bɣun ilin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nɛam, Dda Racid. Bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwen wawal. Tura akka d'organiser une interview nekk d Si Lḥamid. On est très, très content, très satisfait. Nefka-d ṛṛay-nneɣ. Mais nekk, je vous propose encore ad txedmem une interview pour les joueurs. Exactement. Bac ad d-fken ṛṛay-nsen nutni. Ula d nutni, fell-asen akked fell-aneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Xaṭer tura nefka-d ṛṛay-nneɣ fell-asen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nutni nebɣa ad d-fken ṛṛay-nsen fell-aneɣ. Ula d nutni, oui, exactement. Ayen i ten-yesferḥen, ayen i s-iqqimen d ttrebga di ddunit-nsen, leɛmer, yeɛni, neɛreḍ akka i k-d-nniɣ zgelli, ad yesɛu yiwen un problème. On essaie de régler. On est devenu leur parent. Oui, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Annect-agi i d-tenniḍ akka, yella deg wahil-nneɣ, ula d nutni, ad sen-fkin asawaḍ, nextar i wakken kan ad nebdu s yisleɣmayen, d kenwi i yellan d aqerruy n terbaɛt-agi. Sina, ad nefk asawaḍ ama i yimyuraren-nneɣ, ad neɛreḍ ad nefk asawaḍ ula i yimyuraren neɣ imḍebbren i bu yisfen, ula d nutni ad d-inin awal-nsen. Sina, xaṭer annect-agi, wakken kan ad yeqqim akken qqaren, amdan yettɛic s ccfawat, yettɛic s les souvenirs. Ass n wass-agi, mi ara d-nettmektay di teswiɛin n lxir, ad nuɣal ɣer deffir, ɣer temẓi, d ayagi kan, d tagi kan i d ddunit, a Si Lḥamid. Akka, d ṣṣeḥ, d awal lɛali i d-tenniḍ. Ncallah, yeɛni, ad nessiweḍ Rebbi lmerɣub akk. lmerɣub-nwen, akk ayen ur tettmennim, ncallah, yeɛni ad txedmem i leklub-agi, ad ken-iɛin Rebbi, ncallah, Rebbi, c'est-à-dire, Rebbi d rrezq, Rebbi yettɛawan, ayen da tuḥwaǧem, aql-aɣ dagi-nni. Ayen nessen, ad t-id-nefk, ayen imi nezmer ad t-nexdem, aql-aɣ dagi-nni. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akka, tanemmirt-nwen. S wannect-agi i d-nessaweḍ ɣer taggara, ass-agi nella-d d sin yergazen-agi n lḥerma, Dda Racid akked Si Lḥamid. Di tedwilin d-iteddun, ad neɛreḍ ad nefk asawaḍ, ama i yimyuraren, ama i yimezdaɣ s umata, win yebɣan ad d-yemmeslay akka, ad d-yefk le témoignage-ines ɣef wayen yeɛnan le tournoi-agi i yellan di 79, a rrbeḥ a tafat, acku akken i d-nniɣ zgelli-nni, amdan yettɛic s ccfawat, yettɛic s les souvenirs, mi ara d-nemlil ass n wass-agi, ad d-nemmekti ayen iɛeddan, d annect-nni i yettaǧǧan, i wakken ad nini, zemreɣ ad d-iniɣ, c'est un rétroviseur, i wakken ad teẓreḍ anda i tedduḍ, ilaq ad nẓer ansi d-nekka, i wakken ad nebnu lsas, bnan-t-id imenza, mkul yiwen ad yernu taḥjurt-is, i wakken ad naweḍ ɣer tqacuct azekka. S wannect-agi i d-nessaweḍ ɣer taggara, ad wen-d-iniɣ ad nemlil yid-wen di ttiɛad nniḍen ma yebɣa Rebbi.